Sorry ass DJ. Cari ojek dulu ah. Gedeng deh ya pemilihan kepala desa Jauh Panggirang ya. Mantap ya. Nomor 2 ada colok. Oke, siap. Saya mendukung Pak. Siap Pak. Sambil nunggu ojek gitu dia ya. Baik ya ojeknya. Siap. Tenang Pak, didukung kurang, tenang. Adek, adil, damai, endah, wih cocok ya, mohon doa restu. Pokoknya mah doakan. Panas di dia wes terus. Tenang Kak. Bang Cali kayaknya. Ayo. Halo. Fokus amat ya. Serius dong ya. Ojek Mang, ojek tak? Ngojek gak mana? Kak dia Kak, pasir ipis. Pasir ipis. Ah, berapa pasir ipis? 50.000. Ya, kurang mah dibeli. Nah, keluar. Yang penting bisa. Siap deh, ini adanya ya. Woi, atuh Kumaha ya? atuh ada Kak, doang sampai telok naik motor. Wes cikula segala macam deragakeun. Bong, deken batuk ya. Atuh Mana cikula ya? deragakeun. Iya. Astagfirullah. Murah kayaknya. Ai. Woi, atuh nu bener cicing heula. Hampura Kak. Iya, Euy, leueur pokoknya motor naon kitu. Meong. ngobatin ka hampura kieu. Aing Ayo siap geran ngomong-ngomong we paseng. lecet di motor. Ada kan? Mau orang mayar ya. Kayak hampir lah orang ya. Oke. Mana tuh sepedanya? Gimana lah, lama aja orang kan? Siap. Ini kalau bola aing gitu boba mahal apa pura gitu kan. Yang 2 jam ini nungguan di dia. Yang pokok janji yang di pangkalan. Tinggal sampai gitu kue. Bodo amat baik. Malah 2 jam. Sampai. Bukan nunggu aja ya. Kan dia rada stres ya. Bola ada tukang ojek tadinya. Tipu kuaing tau gadung. Nungguan tanah di itu. Narik deh. Penumpang deh, bukan kerawan gelis. Malah, gelis bukan ngojek. Kunaon Kak, bas bis bae. Atuh anu ngojek tadi teh kan. Kunaon? Atuh orang di jalan ki ngomong tungguan kurang 2 jam nongol-nongol. Kurang ku kelong. Teh banget tinggal. Dusunnya. Njor teh. Turun. Kalau bepang lain. Oke. Jadi aing jaga kan penumpang tadi ya. Nah, ini kan. Atuh dia mau ngojek aing kan dua peseritus ke jauh ngomong nama. Yuk. Di jalan eureun hangki. Yuk. Tingkah mana boki nah tungguan bae kurang 2 jam aing nungguan di. Kumaha be jam kumaha be? Hah. Pokona mah eta aja pokona mah hideung ki kayaknya jelema. Dia mah nulis nahuno kok ngojek dia mah. Katipu kene bet ka. Atuh lain katipu, hari mah sudah mah karunya pan ngomongna ge hangki ieu. 2 jam aing nungguan mah teh tinggal menit ku aing pusing aing cik aing dasar dibayar aing ngojek dia. Aku tungguan dulu orang. Sugana tuh dia mah ada rezeki mah deh. Sugan bae dek sabar. Ganjen teh ganjen. Mang ojek. Mangsa dong. Oh, gelis dia mah. Asli nih. Aing Ayo lah bro. Ih, dia mana nyanyi lah bae. Ayo lah tuh mah. Ada dia. Aing telok mana gelis dia mah. Tadi bang semua dia mah. Dia tadi mah plan dia mah. Begini dong. Ayo be bro. Aing. Lah dia mah tahu gitu dong ya. Dia mau Wah, nah, tuh dong. dia mendiuk bae di dia. Gimana nya aja Surabaya ieu motor-motor nama. Satu tujuan kene meureun ya. Jeung urang bae neng. Pokona mah ieu mah. Beuh.
Keren. Kono jong na game mah. Belian ke Amerika ya mah. Bah. Tapi kijak sama ayaan. Pokoknya mah ya mah mau gagal. Pokoknya mah neng di orang beng neng. Berangkat neng. Oh, mau beli di Arab mana? Arab dilawan he. Wih, mana jeung urang we? Oh, enak. Mana di orang beng neng neng. Geus tadi bayar deket ya mah. Orang beng neng. Apa teh situ mah? Orang neng. Gigit urang jeung mamang memang. Oh, ayo beli di Arab soal jok nih mau bau. Beli kain dia. Dia pakai berarti Londro temenangan kia ini. Baik di burung ke pangkalan ya. Sudah nih. Dikang. Aduh. Bagus dong gondres deh. Gondres desa ya. Woi, ngalangan we dia mah. Hei. Main dia neng. Mentang-mentang geus mau dikanggelis dia. Dia kitu ngojek mah. Bodoh amat dong Pokoknya main poin. Cair bah. Aing kowe masih digondres jangan dong ya. Sabodo aing keseng mah jadi geus menang ya. Dira bae dia. Semua yang orang menang mod di segitu ge ampun aing mah. Ya, malah nyandung. Ojek. Oi. Naon dia, oi. Si Mang dalekeun bae nya anak ngojek. Mang. Mang dalekeun bae pas aing mah nya anak ngojek. Isai neng ke orang beneng. Oh, Arab ini jok nangis mau main. bang gue neng. Ayo beneng. Jurang ngerik neng ya. Kamu tanya ke aing dung ya. Dia marangel loba nelek banget we dia mah beneng. Dong. Dung dia mah. Dia mah malah ndaing pal puang nyandung aing dia mah. Tah kamu macan kawin dung dia mah. Sorry Mang ngomong tenan repo level. Telepon cenah ge. Karena ubun-ubun ge. Dia mah manteng nyeri hate dia. Mata turutan aing. Si aduh mah, oh motor lagi teh. Udah gebrak ya. Main. Gitu dong aing mah. Tadi pan jatah aing meureun eta mah dong dia mah. Dia mah pandaikeun lagi jeung aing. Pan meureun aing can kabagean meureun dong. Pan ke gaya deui milik. Dia mah tuh santai bae. Kumaha aya menyeung sore yo. Aing teu mang hiji jajan dia Milik mah. mah teh gituan coy. Nek sore nek penting datangna ti Allah milik mah. Tapi naon gitu eta lah ngojek sok beunangan bae aneh mah. Kita adi geus dua ku dia bedung. Oh, atuh. Pan aing mah dia mah istirahat ka mana bae pan. Aju dia hayang gitunya. Atuh coba atuh dia mah Kan ka. di nyaman bisa be ka panggalan heula. Bener ya dia. Oh, hayo. Hayo burung. Ayo ka panggalan di nyaman. Ai dia eta mah naon ngaranna? Nah, Hayang menangan ngojek. tuh dia. Pan aing mah make ieu. Bener. Atuh ieu. Ai tah mah dia ngeun nu hade dia. Ojeknya boloon dia mah. Heho sarobe dia mah aing ge. Nu ieu nu pas ini nu ieu pas ini. Cik aing teh geus bae aing milih nu hiji di teh gitu. Wah. Ini saya balik yuk. Ayo, oh dia aing can nyangu ke aing dicari kanan kumaha aing. Cenah dia ulin bae bikang-bikang. Mah aing maka pan soko sidahan dia. Oh gitu. Gila. Oh, mantep dia. Bener kan ya? Oh, dong kayak iming dia. Bener dia. Oh, Coba burung ulang. hai kira. Ayo siap. Pokoknya mah mantap ya. Awas dong bang di kaya. Biar apa? Tadi yang ngomong aneh nanya make eta deuleu kudu ngojek bae. Oh dia mau kudung ya. Aing kawin gua. Sagala lagi kudu make sareta. Maksudna mimitian mah dia apes heula eta. Sanggup ke dia. Waduh, kumaha ieu apa Atuh kumaha? segala lagi kudu pengorbanan cuy. Apa dia tangke syaratnya Kumaha? Hawe burung ting teh mah. Kan kartu mah geus ngeunah turangnya. atuh ngeunah geus ka dituna mah penting pertama ke apa sih lah Apa salahnya? Nah, itu Kang Ojek. Wah, mangsa tuh. Coba ge perhatikan kuda kayak milik asa coba. Waduh, aing.
Dong lolong gitu. Pan ngejagal cikeng ge apa seul awalna. Ih dia mah. Aing dasar main kebuka duit ya mah. Sirikeun udah keluarin kayak itu milik asal coba. Gerak. Ayo coba orang dulu kan ya. Ayo Bang ojek Cak. Tuh. Ada kayak atau Facebook dia ta. Istri bawa ya karunya dia dulu kacamata yang sakit batur. Aing dong perawatan bawa baik aing. Bawa baik karunya dia mah daripada ke kelong. Aduh, aing apes di badak aing upaya aing. Anda dia si kelong. Bikang gelis dua tadi ku dia dong. Milik aing. Anjir banget di pegu dia. Gerak karunya malah neta. Ah, bro. Ya dong. Peci bermanfaat amat masa yang peci. Bro. Ganceng. Sinopha atau percaya kan itu. Allah percaya mampu peci aing eta berhenti salat. Percaya bees eta mah. Anja rada doang naon teh eta. Mau berhenti salat pengen ojek. Aing sabarapa duit aing tadinya? Dong aing main kuari ya. Aing kau sali kumaha teh aing ku dia. Ya, pancik yang percaya ke Gusti Allah. Aju bro, lain aing mah lain aing kuari dia aing kumaha gitu jeung aing ya. Oh, Dong gitu ka aing ya. atuh ayo yang kuku mah. Bangsat doang ieu. Dia doang ngajak gelut ka aing. Atuh siapa yang mau kuari kene? Heo aing ka dia. Ah, tadi mana aing dia gitu kuari? Bang dia yang dengan. Yo, di Mana dia gitu aing nah? Siap. Mari mau aing minta di dia. Mau mundur sama aing tukang salah ojek kaget. kita di dia. Aing gerang. Awas. Sorry ass DJ. Nanti Mang dalekeun bae nya anak ngojek. Mang,